dan tak ada satu manusia pun yang boleh lari daripada maut tersebut. Firman Allah Ta'ala lagi yang bermaksud, apabila tiba ajal tersebut, idza jaa ajaluhum, apabila tiba ajal tersebut, ajal tu dia tak lambat dan dia tak cepat, tepat. Habis kursus haji di Masjid Darussalam, selesai dengan zikir munajat pukul 6.30, matilah Ustaz Hasan. Mati Ustaz Hasan. Habislah, matilah Ustaz Hasan. Awak pun tak jumpa saya lagi, habislah. Siapa yang boleh bantu? Tak ada satu pun boleh bantu. Dan ingat, bila dah ke semua benda-benda dekat dunia yang kita miliki ni sudah tidak boleh membantu kita tatkala kita masuk ke alam kubur, ingat, kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehelai sepinggang. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Dan juga seperti apa firman Allah Subhanahu Wa Taala, kama bada'akum ta'udun, sebagaimana Allah menciptakan kamu lahir keluar dalam keadaan tidak memiliki apa-apa. Betul tak? Kita dilahirkan, kita bila dilahirkan memiliki apa-apa? Tahu-tahu keluar, tahu-tahu dilahirkan aja kaya dah kita dah. Tahu-tahu dilahirkan aja jadi orang yang ada pangkat. Tak ada apa-apa kita. Tetapi begitu juga tatkala kita pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak memiliki apa-apa, ya? Tidak memiliki apa-apa. Ingat para jemaah sekalian, ya, tatkala dilahirkan, orang sekeliling apa buat? Ketawa, happy tak? Dapat anak, dapat cucu, dapat anak saudara, dapat cucu saudara, happy tak? Happy. Tapi tak kala mati, ada orang happy? Nangis orang. Anak aku meninggal, cucu aku meninggal, anak saudara aku meninggal, mak aku meninggal, bapa aku meninggal. Happy tak? Tak ada. Nangis. Ingat para jemaah sekalian, inilah pepatah bahasa Arab, ya, menjelaskan bila lahir orang di kelilingnya ketawa, tapi bila mati orang di kelilingnya nangis. Ingat para jemaah sekalian, jangan kita lupa. Maka dengan itu juga kita menanggalkan pakaian kebiasaan kita. Sebenarnya hendaklah juga kita bila tanggalkan pakaian kita, bila kita pakai ihram, perlu juga kita tanggalkan pakaian yang batin kita. Apa pakaian batin kita? Aku ada pangkat, buang pakaian batin tu. Ada sifat-sifat dengki, hasad dengki, sum'ah dan sebagainya, buang sifat-sifat tu semua. Ini pakaian batin. Kebanyakan orang menanggalkan pakaian kebiasaan dan memakaikan tubuh badannya dengan pakaian yang disebut ihram, tetapi dia hanya menanggalkan pakaian yang zahir saja, tetapi pakaian yang batin dia tidak menanggalkan. Bila dia tidak menanggalkan, apabila terkena sikit saja cobaannya. Apa cobaannya? Senang. Masuk bas, naik bas, jalan nak pergi tempat duduk, tempat kerusi bas tu tertolak sikit saja. Tolak-tolak pagi nanti baru tahu bilang la ilaha illallah. Baru sikit saja kena, Allahu akbar. Para jemaah sekalian, ya, saya teringat bila di Arafah kita diberikan makanan bungkus. Semua orang dapat air, saya last tak dapat air. Jadi saya mencacah cari air. Alamak, aku tak ada air lah. Cari air tak jumpa air. Padahal tong air tu dekat sebelah kemah betul-betul. Boleh tak nampak, subhanallah, tengok. Saya pun dah cari air tak jumpa. Rupanya dekat sebelah saya dia ada air. Makanan dia ada, tapi tengok bila dibuka dia cuma dapat alat-alat nasi putih saja. Itu pun sikit, 2 sudu je nasi putih dia. Daging ke telur ke sayur semua tak ada. Padahal saya punya lengkap, alhamdulillah. Air saya mencacah. Habis saya tengok dia, kenapa awak tak cakap nasihat awak gini? Tak apalah ustaz,
bahagian saya. Terduduk saya sekejap. Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Ini berarti apa? Dia berpakaian ihram, tapi pakaian ihram zahir dia dah copotkan. Pakaian yang batin dia dah tanggalkan semua. Ini dia pakaian zahir dan batin ditanggalkan semua. Tak dapat air, menggelapah mana air, tak jumpa. Tapi dia cuma dapat macam tu. Apa dia bilang? Tak apalah, dah bagian saya. Alhamdulillah. Boleh alhamdulillah lagi tu. Subhanallah. Saya bila tengok orang ni, wali ni orang ni dalam hati saya berkata demikianlah. Kita ni mengajar sana, mengajar sini, tak dapat air mencacah. Tapi dia semua ada, cuma nasi putih saya lalat dia dapat nasi. Ya Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Begitulah sedikit sebanyak tentang hikmahnya kita berpakai ihram. Dan juga kain ihram kita tersebut kalau boleh jangan ada cap-cap ataupun warna-warna lain sehingga dapat membezakan dia dari jemaah lain, sehingga akhirnya membawa seorang itu berasa megah. Berasa megah. Kenapa tak boleh cap-cap ni? Sebab bila dah cap-cap kita bilang apa? Aku nak pergi sana ini kita semua satu geng tau. Okey. Kalau ada terjadi apa-apa, kau tengok belakang aku. Kain ihram aku ada cap dalam. Berarti kau akan nampak akulah, seolah-olah memberikan perhatian agar kalau terjadi apa-apa, selamatkan dia dulu. Ni dia. Ini dia minta pangkat daripada makhluk. Kita sebenarnya jangan minta pangkat pada makhluk. Minta pangkat daripada siapa? Khalik yang Maha Pencipta, Allahu Rabbul Alamin. Tapi zaman sekarang terbalik. Orang suka mendapatkan kebenaran dari makhluk. Orang suka mendapatkan pangkat dari makhluk. Sebab apa? Bila dah dapat kebenaran dari makhluk, kemuliaan dari makhluk, pangkat dari makhluk, pujian dari makhluk, apa jadi pada dia? Sona orang. Kan? Betul tak? Kan? Megah diri dia, Masya Allah. Orang dulu bilang apa? Telinga dia besar, Masya Allah, Subhanallah. Tapi kalau dia dapat pangkat dari Allah Subhanahu Wa Taala, orang tak tahu. Leceh Ustaz. Orang tak tahu tak mau Ustaz. Nak kena orang tahu. Tapi pernah tak kita fikir, pangkat daripada makhluk sampai bila kekal? Tak akan kekal. Tapi pangkat dari Allah Subhanahu Wa Taala kekal. Allah muliakan Nabi SAW. Sebelum dilahirkan, sebelum diciptakan manusia, Allah telah muliakan Nabi SAW. Bila dicipta Nabi SAW dan dilahirkan, diutus Nabi SAW, sampai Nabi telah wafat 1430 tahun yang dulu, Nabi telah tinggalkan kita. Tetap bila sebut nama Nabi Muhammad, orang sambut Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bila sebut nama Imam Syafi'i, orang ingat, Imam Syafi'i, dia begini. Sebut nama ulama ni, begini. Sebab apa? Pangkat didapat dari Allah. Sampai mati pun tetap Allah muliakan dia. Ini yang kita nak. Untuk apalah kita mendapatkan pangkat daripada makhluk? Untuk apa kita mendapatkan pangkat daripada makhluk? Tak ada gunanya kita mendapatkan pangkat daripada makhluk. Lebih baik mintalah kita pangkat daripada Allah.